Shalom, mejuah-juah man banta kerina, teman-teman ni perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan, paksa enda isikapken kami sada referensi terkait ras sermon khotbah Minggu 11 Januari 2026, tepatna Epiphanias si pemena. Guna si e, mari sibenaken ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata si erkuasa Kam Tuhan si nemani ngkawali kami. Bujur, o Tuhan Dibata, bereken gegeh man kami peka akan kuasa Tuhan, ras ajari kami tetap ngidah kiniulinndu i bas kerina paksa, seh banci pe idalanken kami bagi si isura-suraken Kam. Ate kami niksiki kerna Kata Tuhan, si jadi materi khotbah Minggu 11 Januari 2026. Kuasai kami alu KesahNdu si Badia, ngasup kami ngantusi sura-suraNdu pe. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Invokasio i bas Johanes 1 ayat 14, Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Iogeken kami 1 Korinti 15 ayat 8 seh 11 si jadi pengogen. Bagenda me kata Dibata si tertulis. Si perpudina kal icidahkenNa diriNa man bangku pe. Aku si desken sekalak anak si pertubuhna la bagi kalak. Aku me rasul si meterukna. Si tuhuna la metunggung pe aku igelari rasul, sabap enggo kusiksa perpulungen Dibata. Tapi erkiteken lias ate Dibata, aku lit bagi si genduari enda. Janah lias ate si iberekenNa man bangku e labo sia-sia. Jingkaten aku erdahin asa kerina rasul-rasul si deban. Aminna pe si e labo gegehku jine, tapi lias ate Dibata nge si erdahin ras aku. Jadi, si penting labo ise kalak si erberita e, aku tah rasul si deban. Gendekna, enda ndai me si iberitaken kami kerina, janah e ka me si enggo itekindu. Terjeng jenda me si jadi pengogen si pemena. Nats khotbah 1 Kronika 16 ayat 28 seh 31, kuogeken bagenda kata Dibata. Pujilah Tuhan, o kerina bangsa i babo doni. Pujilah kemulianNa ras kinimbisanNa. Pujilah gelar Tuhan si mulia. Babalah persembahen jenari ngadaplah man baNa ku bas rumah pertotonNa. Sanga Tuhan ncidahken baNa alu kemulianNa, erjimpuhlah i adep-adepenNa. Nggirgirlah i adep-adepen Tuhan, o kerina doni. Doni itamaken i bas inganna alu paguh, janah la banci ipiser. Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Terjeng jenda si jadi invokasio, ogen ras nats khotbah, tema Tuhan ncidahken baNa alu kemulianNa, Minggu Epiphanias. Teman-teman perpulungen ni Tuhan, ngerana kerna Epiphanias, Epiphanias i bas bahasa Junani e me Epiphaneia, ntah pe Teofani, si ertina manifestasi, penampakan jelas, ntah pe penampakan Tuhan. Ya, tentuna enggo ngerana kerna Theo berarti itu Allah, ya, Tuhan. Dibata ncidahken diriNa, Dibata mpetandaken diriNa, enda me si ngerana kerna Epiphanias. Ngerana kita kerna Epiphanias berarti kita ngerana kerna Dibata, kerna Dibata dalam arti penyataan Allah. Enda ncidahken maka Dibata la saja sebagai ungkapen. Ungkapen itu adalah pernyataan. Tapi ngerana kerna Epipanias berarti ngerana kerna penyataan. Begini. Bage mikiran enda. La ungkapen ntah sape pernyataan, tapi tuhu-tuhu nyata. Nah, em penyataan Allah. Dibata mpetandaken dirina, ncidahken dirina. Ya, baru denga kita memperingeti ketubuhen Jesus. Nah, Natal alu bage, Dibata mpetandaken dirina, ncidahken dirina arah ketubuhen Jesus. Bage mikiranna. Adi sikawitken ras invokasio, kata e enggo jadi manusia, firman menjadi daging. Jadi, enggo tergenapi dari pernyataan menjadi penyataan. Bage mikiranna. Jadi alu bage pelajaran penting si pemena ngerana kita kerna Epipanias, berarti kita tidak berbicara tentang kata-kata, tetapi ngerana kita kerna perilaku. Bage mikiranna, apai sedekah enda melala kata-kata, mari jadikan itu menjadi perilaku. Bage mikiranna, ana ngerana kita kerna Epipanias, invokasio sudah jelas bahwa firman menjadi daging. Kata e enggo jadi manusia, em penyataan, bukan saja pernyataan. Teman-teman, adi sikaitken ras teks khotbahta, ya, panjang memang enda cerita, konteks khotbahta. Mehuli iakap kami enda si oge ka pe kari Mazmur 105, Mazmur 96, terkait dengan ende-enden pujin. Ya, besar kemungkinan ende-enden pujin enda arah Daud nari. Jadi, i bas 1 Kronika 16 ayat 28 seh 31, e me ende-enden pujin bangsa Tuhan. Engkai maka bangsa Tuhan memuji? Enda guna ngingetken kerna penemani Tuhan man bangsana. Uga Dibata nemani ngkawali bangsana i bas keadaan gurun pasir, i bas keadaan ketandusan. Uga Dibata nemani bangsana i bas ngalaken kepemimpinan Raja Mesir, si harus memiliki perjuangan yang begitu luar biasa. Tapi, teman-teman, teristimewa i bas 1 Kronika 16 enda, ternyata enda erkiteken peti perpadanen. Peti perpadanen enda banci si oge i bas Keluaran 25 ayat 10 seh 23, bage pe 37 ayat 1 seh 9, bahwa tabut perjanjian e sebagai tempat menyimpan kedua loh hukum Taurat, buli-buli berisi manna dan tongkat Harun, dan sarana pertemuan di dalam tempat kudus, dari mana Tuhan menyatakan kehendak-Nya kepada pelayan-Nya. Alu bage banci sisimpulken bahwa tabut perjanjian, peti perpadanan e melambangkan kehadiran Tuhan nandangi umatna, bagaimana Tuhan menuntun umatnya. Dan sejarah mencidahkan bahwa perdalanan tabut perjanjian enda, ia seh i Gilgal nari, pindah ku Betel, baba ka ku Silo, dirampas orang Filistin dan sebagainya, terbengkalai sekian puluh tahun, dan akhirnya Daud menemukan tabut perjanjian e di sebuah kemah di Jerusalem. Banci kari sibandingken 2 Samuel 6. Nah, jadi alu bage Daud menempatkan kembali tabut perjanjian e i bas tempat yang kudus, i bas bait suci. Nah, tekam bage me perdalanen tabut perjanjian, tah sape peti perpadanan e maka meriah kal ukur Daud. E me landasen pujian i bas 1 Kronika 16 ayat 28 seh 31 enda. Peti perpadanan enggo banci baba ku Jerusalem. Diamini bahwa proses e merupaken pendahin Tuhan seh banci peti perpadanan e enggo mulih ku Jerusalem. E pe jadi sada lambang pemulihan antara Tuhan dan bangsanya. Alu bage, sampur kal keriahen ukur Daud. Teks enda merupakan ajakan Daud guna mpemuliaken Tuhan. Teridah pe pengakuan kerna kuasa Dibata. Nah, perlu sicatat bahwa pengakuan kerna kuasa Dibata. Pengakun e ilanjutken ku bas sikap menghargai Tuhan, taat patuh man Tuhan, mengakui Tuhan. Oke, me kerana pengakuan, ana si dalam tanda kutip, si kaitken ras pernyataan, berarti pengakuan itu adalah pernyataan. Arah ja penyataannya menghargai Tuhan, taat patuh man Tuhan, bage pe mengakui Tuhan. Nah, enda ia banci siidah, teman-teman. La saja arah ungkapen kata-kata, tapi pe i bas teks 1 Kronika 16 ayat 20 seh 31, lit dua ajaken. Dua ajaken. Si pemena e me ngadap man Tuhan, alu maba persembahen man Tuhan i bas Rumah Pertoton. Luar biasa. Alu bage si pemena ajaken ersembah. Ersembah enda dengan wujud kehadiran ku rumah Tuhan, bage pe ikatakenna ndai i je erjimpuh i adep-adepen Tuhan, nggirgir i adep-adepen Tuhan dingen maba persembahen. Enda isingetken ajakan yang pertama, e me ersembah. Ersembah la saja ngenca sebatas teori, la saja ngenca sebatas pernyataan, tetapi diwujud nyatakan, hadir dalam rumah Tuhan, ersembah, nggirgir, muji Tuhan dengan baba persembahan. Si peduaken e me ajaken ituriken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja, enda i bas ayat 31. Alu bage ajaken enda banci sisimpulken ajaken ersaksi, ajaken guna erberita. Nah, jadi sepanjang teks khotbah lit dua ajaken i bas teksta. Ajaken ersembah, la saja ngenca berbentuk pernyataan, tetapi penyataan dan ajakan untuk erberita. Enda ia banci siidah. Sikaitken ku bas teks ogen uga Paulus. Nah, teman-teman, perpulungen ni Tuhan, Paulus mencoba menterjemahken kinitekenna arah latar belakang dirina. Idah kal i je kejujuren Paulus ras kiniteruken ukur Paulus. I bas ia memposisiken diri man Dibata, bage pe kesaksinna kerna kuasa Dibata nandangi perpulungen. Jujur kal ia ngidah dirina alu kata-kata, "Pertubuhku la bagi kalak." La bagi kalak. Enda isingetken i bas 1 Korinti 15 ayat 8 seh ayat 11, isingetken i jenda makana, "Labo aku metunggung jadi rasul, sabap pertubuhku labo bagi pertubuh kalak." Kami kirana ras jujur kal ia. Uga ia ope jadi rasul. Oh, teman-teman, ternyata bage me kejujuran Paulus i bas menterjemahken siapa dia, menterjemahken kinitekenna, ise kin ia i lebe-lebe Dibata. Jadi, enda me banci siidah alu bage si peduaken arah kiniteruken ukur Paulus. Lit ndai isingetkenna memang dari aspek mungkin bahasa meganjang ya, jingkaten aku. Tetapi sesungguhnya di balik kata-kata jingkaten aku e erdahin asa kerina rasul-rasul si deban enda iterusken ikatakenna jine, amin pe bage labo gegehku jine, tetapi tetap nge ia ngerana kerna Dibata. Jadi kai pelajaren banci sidat arah ogen enda? Paulus memuliaken Dibata arah kejujurenna nandangi dirina, bage pe arah keteruken ukurna. Luar biasa, luar biasa. Aku menarik kal man bangku terkait dengan tokoh Paulus enda dan uga banci Paulus mencidahken keteruken ukurna, bage pe kejujuren akan dirinya akhirna bagi enggo sieteh. ulihna 13 kitab Perjanjian Baru, e tulisen Paulus, ras mbue perpulungen si ipantekina, mbue perpulungen si ilayani Paulus semasa geluhna, makana uga kita banci meneladani Paulus enda, segelahna litlah min kalak si ibaba kita erkiniteken man Tuhan, arah e kita enggo mpemuliaken Tuhan semasa hidup kita, semasa pelayanan kita. Si peteluken, Dibata si dem kemulian e enggo ncidahken diriNa arah sejarah kegeluhen bangsaNa, bage pe i bas diri Jesus Kristus. Kalak si ngaloken Jesus iidahna kemulian Dibata e, jenari ipujina Dibata i bas kerina dampar kegeluhenna, ibandingken i bas pesan khotbah ndai arah ersembah ras erberita. Kengasupen ngidah kemulian Dibata jadi palas penembahen man baNa, alu dem keteruken ukur ras keriahen. Enda me si banci paparken kami si menjadi materi khotbah, dua tawaren aplikasi si bahan kami i bas materinta paksa enda. Si pemena e me tema Tuhan ncidahken baNa alu kemulianNa. Alu bage, sudah pasti Dibata si ermulia. Ngerana kerna kemulian Dibata, inget kami teologia Calvin. Calvin ngatakenca, dunia adalah panggung kemuliaan Allah. Opera Dei. Allah bekerja di dalam sejarah manusia untuk memenuhi maksud-Nya. Karena tujuan akhir dari kehidupan manusia adalah kemuliaan Allah. Dengan kata lain, kemuliaan Allah, Gloria Dei, adalah tujuan utama dari segala-galanya. I makna bages kal menurut teologi Calvin enda, panggung kemuliaan Allah. Ternyata geluhta enda, pelayanenta enda adalah panggung kemuliaan Allah. Panggung ningen e lit penontonna. Adina rikutken teologi Calvin, penonton e la manusia, tapi penonton e Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Maka labo manusia. Maka ntah sakai kal pe profesinta, ntah sakai kal pe aktivitasta, penontonnya itu adalah Allah. Bage me isingetken man banta wari si sendah. Uga kita tutus melayani, penonton kita itu bukan manusia. Maka ntahsa kita sebagai serayan, jadilah serayan pemuliaken Dibata. Nah, jadi misalnya lit sebagai tukang botot, jadilah tukang botot pemuliaken Tuhan. Dokter, jadilah dokter pemuliaken Tuhan. Guru, jadilah dokter, jadi guru pemuliaken Tuhan, dan sebagainya. Petani, jadilah petani pemuliaken Tuhan. Pengusaha, jadilah pengusaha mempermuliakan Tuhan. Semua kita ini berada dalam satu panggung, dan penontonnya bukan sesama manusia, tetapi Allah itu sendiri. Ia si pemena, si peduaken. Adina enggo deng ngerana kita bahwa Dibata si ermulia, alu bage tanggung jawabta manusia mpemuliaken Dibata. Uga caranta mpemuliaken Dibata? Telu hal ate kami, peseh kami. Si pemena e me fokus ku bas penemani Dibata i bas perdalanen nggeluh. Arah ja e peka akan penyertaan Tuhan dalam sepanjang kehidupan kita. Njaga relasi ras Dibata, arah ja kita njaga relasi ras Dibata, arah pertoton, arah muji Tuhan, arah ngoge kata Dibata. Ia si pemena. Si peduaken, ncidahken kualitas geluh i bas dahin ras perilaku nggeluh. Cidahken kualitas nggeluh i bas dahin ras perilaku nggeluh. Tutus dingen bujur i bas ndahiken dahin. Kai pe si tanggung jawabi, si percayaken man banta tutus dingen tutus teta sikap akap teman ngikuti erdahin ras kita, ngikuti bekasta. Tutus dingen bujur i bas ndahiken dahin, mengkelola talenta ras kiniliten guna memperlengkapi diri ras kalak si deban. Enggo kita makaiken talenta ras kiniliten, memperlengkapi diri bage pe memperlengkapi orang yang lain, engkelengi teman manusia. Enda ia i bas ncidahken kualitas geluh i bas dahiken, i bas dahin ras perilaku, ras si peteluken. Penggejapen ras perukuren, ternyata arah penggejapen ras perukuren pe banci kita mpemuliaken Tuhan. Teman-teman, enda isingken man banta. Ngasup ngataken bujur i bas ndalani kegeluhen enda, i bas paksa uga pe. Siidah kiniulin Tuhan, siidah pasu-pasu Tuhan i bas setiap dampar kegeluhenta. Meteruk rukur, ras ngasup mengkelola emosi. Enda ia arah penggejapen ras perukuren. Jadi, arah ja banci manusia mpemuliaken Dibata, telu hal enggo siingetken kami, fokus ku bas penemani Dibata i bas perdalanen nggeluh, si peduaken, ncidahken kualitas nggeluh i bas dahin ras perilaku nggeluh, bage pe penggejapen ras perukuren. Jadi terjeng jenda si banci turiken kami terkait ras materi sermon khotbah Minggu 11 Januari si menjadi salah sada referensi persiapenta i bas ngelai Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur kel ikataken kami, o Tuhan, terperlengkapi kami arah kataNdu. Ajari kami, lako banci dalankenca seh maka teridah buah kiniteken arah kataNdu enda. Bujur dage, o Tuhan Dibata, dengkehken Kam kami bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Terjeng jenda si banci ituriken kami terkait ras materi sermonta. Bujur man banta kerina, Tuhan memberkati.